amigos, hoy os voy a presentar os voy a hacer una demostración de un aspirador que he comprado recientemente. Es de Amazon Basics, es muy ligerito, es pequeño y es muy manejable y además muy potente. Estos son los elementos que tiene. Este sería el palo para aspirar parqué o moqueta también. Este sería el adaptador para suelo o baldosa. Este tenemos para sofás. Este podría ser también para sofás o para almohadones. Y este para cualquier rincón que tengamos pequeño. Aquí tendríamos un filtro para la limpieza. Aquí tendríamos la apertura para cambiar la bolsa. Esto es muy sencillo, se saca por aquí y se vuelve a meter. Y luego aquí tendríamos el adaptador, o sea, para más o menos velocidad de succión. Y aquí hay una lucecita más roja, que es cuando dice que la bolsa está llena. Botón de encendido apagado y botón de recoge cables. Esta es la manguera para colocarlo. Y luego aquí tendríamos dos tipos de bolsa. Bolsa de papel, que esta es de usar y tirar, y bolsa de tela, que esta cuando estuviera llena se vaciaría en la basura y se volvería a colocar. Y luego yo hice un pedido de 20 bolsas extras de papel a Amazon. Y bueno, ya está, esto es todo. Como veis, es muy manejable, se coge, no pesa nada y lo puedes llevar a cualquier sitio de la casa. Si os ha gustado el vídeo, ya sabéis, un me gusta y os suscribís. Hasta el próximo, adiós.